I'm not going to mute you. So in case if you want to ask something, you can unmute. But to make sure that the quality of the Zoom is the best quality, you can mute yourself if you don't want to, if you don't have anything to ask. Yeah. Hi, Kim Lee. You hear me yet? Kim Lee doesn't hear me. I hear you now, but before the sound from video we don't hear it. All the video you don't hear it? Oh my goodness. Okay. Oh, no sound from video. Nura Vijay, I think your internet connection is kind of slow. Okay, I hope that everyone can stand in front of the camera and get ready for the pen and then some notebook, because this one is really help us a lot to select our agents belong to different groups. Okay, so I think I'm gonna start now. I already make some report, so in case some of them cannot join, they can review the report later. So today we are going to learn about how to activate the new agents. Bạn chắc là dân là ngày nay dân đừng riêng làm pi rồi biết và hai tha bằng cao nơi phận nghiệp thay và ban chụp cháy. So please let me know right now how many agents under you. Do you have already typed the number in the chat, please? Okay, chắc là bóng bóng đại ban cho roomในក្នុងនេះមានកូនក្រុមប្រមាណហើយបងប្អូនអាចជួយវាចំនួនដែលបងប្អូនមានបាទ 4. Okay, who else? Or don't tell me that you don't even know how many people in the team that you have, yeah? ចឹងកុំប្រាប់ថាបងប្អូនអត់ដឹងថាមានចំនួនប្រមាណណា You know that besides adding people into the big group, the support group, you should have your own group to take care of your own member also, right? You know that, right? ចឹងពេលដែលបងប្អូនបាន add សមាជិករបស់យើងកូនក្រុមរបស់យើងចូលទៅ group ធំបងប្អូនត្រូវមាន group ខ្លួនឯងមួយទៀតណា group Telegram ខ្លួនឯងមួយទៀតសម្រាប់ការផ្ដល់ព័ត៌មានផ្សេងៗអារឿង group ធំគេបញ្ចេញព័ត៌មានគេហៅថាទូទៅ Okay, so who already have the small group to take care of your own agents? Type 10. Who doesn't have type 9, please? ចឹងបងប្អូនណាដែលមាន group វាហៅថា Telegram សម្រាប់បងប្អូនដែលបានថែកូនក្រុមខ្លួនឯងសូមវាយលេខ 10 បើសិនជាអត់មានទេបងប្អូនវាយលេខប៉ុន្មានទេមិញអត់ចាំ Okay, so let's say in this business Kim Lee 10, okay, 9. Now if you doesn't have, create one right now. ចឹងបងប្អូនណាដែលអត់មានបាទអត់មានគេហៅអត់មានក្រុមបងប្អូនត្រូវវាយលេខ 10 វាយបង្កើតក្រុមឲ្យ Telegram ណា You need to have conversation, you need to have interaction with them. The first few weeks is really important. ចឹងបងប្អូនត្រូវចូលទៅថែគេពីព្រោះប្រហែលសប្តាហ៍ហ្នឹងគឺសំខាន់មែនតើ I think you and Kim Lee sound is kind of conflict, right? Because my internet is low. I try to sit outside, but it's still low. Okay. Okay. So okay, right after today, you should have the group to take care of your agents. And also, I want to tell you guys, in this business, there are 3 skills: sell, share, and sponsor. So sell, let's say, is 20%. Share is 20%, and taking care of them is the most difficult part. Is that like help them to work with us, to stay strong with us, and to make money with us. That is the important part. Okay, អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុង group របស់ពួកយើងអ្នកនេះដឹងហើយគឺយើងមាន 3S ណា 3S នេះគឺមានន័យថាយើងមាន sell share and serve is serve sponsor, yeah. Sponsor. Okay. So the sponsor is the most. Sorry. Sale យើងមានតែ 20% ទេណាបាទហើយអា serve នេះក៏យើងមាន 20% ដែរប៉ុន្តែអា sponsor នេះគឺវាជារឿងមួយដែលយើងត្រូវយកទៅប្រាក់ខ្លាំង
Because a lot of agents in Vietnam, they can recruit a lot, but none of them work. So doesn't mean anything, right? នៅប្រទេសវៀតណាមគេចង់និយាយថាគេជ្រើសរើសភ្នាក់ងារបានច្រើនណាប៉ុន្តែម្នាក់ជួនកាលខ្លះជ្រើសរើសភ្នាក់ងារបានច្រើនតែបញ្ហាគឺថែមនុស្សអត់បាន Okay, so taking care of them, how to help them to work with us is very important. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងគេហៅថាថែមនុស្សគឺសំខាន់ណាស់សម្រាប់ការអាជីវកម្មមួយនេះណា Because if you recruit a lot of people and if they don't work, it's effect against you also, make you have low energy, right? You feel like, oh, what's wrong? Why my team doesn't work when the other team works so well, right? You're gonna wonder if you are like doing anything wrong. អញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនមានក្រុមកាន់តែច្រើនហើយបងប្អូនអត់ឃើញលទ្ធផលទេបងប្អូនក៏បាក់ទឹកចិត្តដែរមានបញ្ហាណាអញ្ចឹងមានតែយើងពេលខ្លះយើងស្ដីបន្ទោសខ្លួនឯងដែរ Okay, so we're gonna write down this phrase, right? Successful Droppy business is about continuously expanding distribution channel so that every distribution have a number of loyal customers who use the product every day. មានន័យថាអាជីវកម្មរបស់ Droppy ជោគជ័យបានគឺមានន័យថាយើងបានឲ្យភ្នាក់ងារដែលនៅក្រោមយើងនឹងគាត់មានលទ្ធភាពនៅក្នុងការថែរក្សាអតិថិជនរបស់គាត់បាទដើម្បីឲ្យគាត់មានចំនួនម៉ូយច្រើនហើយធ្វើឲ្យគេបញ្ជាទិញបាទផលិតផលជារៀងរាល់ថ្ងៃ So the key word here is successful business. Expanding a distribution channel, right? Expanding system. ចាំមានន័យថាពាក្យកន្លឹះរបស់វានៅកន្លែងនេះគឺ successful អាជីវកម្ម business ជោគជ័យគឺនិយាយអំពីការពង្រីកនៅប្រព័ន្ធចែកចាយទំនិញរបស់ពួកយើងឲ្យដំណើរការបានរលូន And every distribution channel have a number of loyal customers who buy products. So ហើយនៅក្នុងOkay, go ahead. ចាំមានន័យថានៅពេលដែលបងប្អូនចូលរួមជាមួយនឹងការថែរក្សាអតិថិជននេះគឺសំខាន់ណាស់ដើម្បីឲ្យគេបានលក់បាទមានម៉ូយសំខាន់គឺយើងគំនិតឲ្យគេបង្កើតម៉ូយបានណា So let me explain about this one. Let's say Sochiet right now he has like 20 loyalty customer, right? So ចឹងឧទាហរណ៍ថាសុជាតិគាត់មានម៉ូយ20នាក់បាទ So what he do? He pay attention on taking care of this 20 loyalty customer, right? On the side, he expanding his channel to have Kimli, right? To have WeChat, to have Sophia, right? Each of them have 20 loyalty customer also. ចឹងមានន័យថាឧទាហរណ៍សុជាតិគាត់មានម៉ូយ20នាក់ហើយគាត់ដឹងអំពីរបៀបថែម៉ូយហ្នឹង អញ្ចឹងគាត់បរៀនទៅឲ្យ Kimli ក៏ឲ្យទៅរៀនបវិចិត្រឬក៏សទ្ធាផ្សេងៗអញ្ចឹងទៅឲ្យគេមានគេហៅអតិថិជន20នាក់ដែរគ្នាម៉ូយ We have to understand this business is a part-time business. We only spend 2, 3, 4 hours a day. So we cannot take care of so many customers at once. We cannot take care of ourselves. So 20 customer is reasonable. ចឹងអាជីវកម្មនេះបងប្អូនបានដឹងអាជីវកម្មនេះគឺជាអាជីវកម្មដែលយើងធ្វើការងារក្រៅម៉ោងអញ្ចឹងមានន័យថាយើងមានតែ 2-3 ម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងថែរក្សា20ហ្នឹងគឺល្មមគ្រប់គ្រាន់ហើយ But for example, Sochiet can help 100 channel, right? 100 distribution channel. ប៉ុន្តែសុជាតិគាត់អាចមើលគេហៅថាប្រព័ន្ធរបស់គាត់គឺអាច100ជាងអ្នកបាន Each of the channel have 20 loyalty customer. បើសិនជាអតិថិជនរបស់គាត់មានន័យថាកូនក្រុមរបស់គាត់មាន100នាក់ហើយម្នាក់ថែរក្សាបាន20នាក់ Which means Sochiet own the channel of 2000 customer. ចាំមានន័យថាសុជាតិគាត់មានក្រុមការងារដែលអាចថែរក្សាអតិថិជនរហូតដល់ 2000 នាក់ If each of them spend only 100 USD per month. ចាំមានន័យថាបើសិនជាអតិថិជនម្នាក់ចំណាយតែ$100ក្នុងមួយខែទេដើម្បីទិញ
So how much money of the revenue of this channel? តើក្នុងក្រុមរបស់សេចក្ដីហ្នឹងគឺគាត់លក់បានប្រមាណក្នុងមួយខែ How much money? ប្រមាណ Anyone else? Type in the chat, please. សូមវាយចូលក្នុង chat បាទ What take you so long? ណា2000 time zone 2បាទ 2,000 customer, right? You just added 2 more 0, right? So which means 200 USD, 200,000 USD per month. ចាំមានន័យថាក្រុមសេដ្ឋកិច្ចគឺលក់បាន$200,000ក្នុងមួយខែ Let's say Droppy only give you 2.5%. Someone mute yourself, please. Hello. សូមឲ្យបងប្អូនជួយបិទ mute តិចសូមឲ្យបិទ mute តិចបិទ mute តិចអូខេតោះអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាគេមានន័យថាភាគរយរបស់យើងគឺយើងគុណនឹង 2.5 ណាបាទ So how much money do you make? ចាប់ 2.5 យើងបានលុយប្រហែល 5,000, right? អញ្ចឹងយើងមានន័យថាយើងមានកម្រៃជើងសាបមានន័យថាលុយគេហៅលុយបាទ$5,000គឺមានន័យថាចាំលុយអកម្មណាចំណូលអកម្មណា This is how we can make massive money with Droppy. If you work alone, you cannot reach to this number. Can't. ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលបងប្អូនលក់ម្នាក់ឯងគឺលក់មិនក៏អត់ចេញ$5,000កើតដែរ But this is a very simple work. Everyone taking care of 20 customers, one of them buy 100 USD per month is very reasonable. ចឹងមានន័យថាបើសិនជាបងប្អូនចេះបង្រៀនអ្នកដទៃឲ្យចេះថែរក្សាតែ20នាក់ទេបាទម្នាក់ទៅបាន20នាក់គឺបងប្អូនអាចទទួលបាន$5,000ក្នុងមួយខែហើយ That's the secret of Droppy business because it's very simple. It's very easy to achieve and a lot of people become successful already. អញ្ចឹងមានន័យថាបងប្អូននេះគឺជាគន្លឹះរបស់ធ្វើអាជីវកម្មជាមួយនឹង Droppy វាងាយស្រួលបាទ Okay. So, another questions to ask. What is the golden time to build a relationship with the new agents that you recruited or to actually activate them to commit? ចឹងឥឡូវនេះតើពេលវេលាណាល្អបំផុតបាទល្អបំផុតដែលយើងចង់កសាងទំនាក់ទំនងជាមួយនឹង agent ថ្មីរបស់យើងដើម្បីឲ្យពួកគេខ្លាយទៅជាអ្នកដែលចាប់ដើមឆេះឈួលចាប់ដើមចង់លក់មក What is the time? Give me the number. What do you think? In the first week, in the first month, in the first few months? តើបងប្អូនឲ្យចំនួនពេលវេលាមើលតើសប្តាហ៍ទី1ឬក៏ខែទី1ឬក៏ប្រហែលខែទៀតដែលយើងគិតថាយើងចងសាងទំនាក់ទំនងជាមួយពួកគាត់ដើម្បីគាត់ខ្លាយទៅជាគេហៅថាភ្នាក់ងារសកម្ម Please interact with me. If not, this is gonna take so long. តោះលឿនឡើងអាចវាយពពបាទមួយអាទិត្យយើងដាក់មួយអាទិត្យហ្នឹងមួយខែយើងដាក់មួយខែទៅខែទី1ខែទី1ទៅ I don't want the information to go just one way. I want interactions. The first few months, second month, first week. Because when they join, you can only activate them if they like you, if they like the environment of Droppy, if they trust you that you can help them to work at Droppy, if they trust that this company is reputation, they have like reliable. And if you make them excited of starting, if you throw them into the group and you don't touch them, you don't talk to them, you don't show them how to do, they will lose energy very quick. ចាំមានន័យថាបងប្អូនត្រូវដឹងថានៅពេលដែលបងប្អូនចង់ឲ្យគេខ្លាយទៅជាភ្នាក់ងារសកម្មទី1គឺគេត្រូវតែចូលចិត្តបងប្អូនសិនព្រោះគេអត់ចូលចិត្តបងប្អូនគេមិនដឹងថាធ្វើការមិនទេបរិបទបរិស្ថានហ្នឹងគឺមិនអំណោយផលដល់គេតំណែងមួយបងប្អូនបានល្អទី2គេធ្វើម៉េចឲ្យគេជឿជាក់លើបងជឿជាក់បងប្អូនជាមួយនឹងជឿជាក់លើ system បាទជឿជាក់ទៅលើ Droppy ហើយបានគេមានការរំភើបបាទដើម្បីចូលរួមជាមួយបងប្អូនI'm not talking like in the first week you have to make them sell something, but make them see
what they can get from Droppy and make them see that you are the right leader for them. Make them see that, okay, you care about them. Make them see that they have interaction with you. ចឹងនៅសប្តាហ៍ទី1ខ្ញុំមិនហៅឲ្យបងប្អូនទៅដល់បរិញ្ញាគេលក់ភ្លាមទេអ្វីដែលបងប្អូនត្រូវធ្វើហ្នឹងគឺកសាងតំណែងតំណងបាទដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងគឺអ្នកណាដែលដឹងអំពីភាពជាអ្នកដឹកនាំគឺសំខាន់ណាស់តំណែងតំណងជាមួយគេដើម្បីឲ្យគេយល់ថាបងប្អូនជឿជាក់បានជួយគ្រប់គ្រងគេហើយមានន័យថាគេហៅថាពឹងពាក់បានគេពឹងពាក់បងប្អូនបាន Because once they sign up to have the app, they're very curious and they're very excited. But if you throw them into the group, they see a lot of people having some orders, but they don't know how. And then for the first day, for the first few days, they still feel excited. But later you talk a lot in the group and they don't feel that they belong to that group. They're gonna lose their intention. ចឹងពេលដែលបងប្អូនគ្រាន់តែ add គេចូល group ធំហើយបងប្អូនអត់ទៅសួរសុខទុក្ខគេអត់ទៅមើលគេអាពេលដំបូងហ្នឹងគេមានអារម្មណ៍មួយថាបងប្អូនកំពុងតែបោះគេចូលក្នុង group ធំឲ្យទៅតាមដានខ្លួនឯងគេអត់ចេះដឹងគេចេះដឹងតាមដានខ្លួនឯងទេគេឃើញអ្នកផ្សេងលក់បានយើងកាគេបាក់ទឹកចិត្តគេអត់ដឹងថាចាប់ដើមពីកន្លែងណាមកកន្លែងណីអញ្ចឹងវាត្រូវការបងប្អូនមែនតើនៅពេលអាសប្តាហ៍ដំបូងហ្នឹង So with my own experience, when I have the new agents, for the first 3 days, every day I have a small call with them, either from the phone call, messenger, or Zalo or Zoom call. ចឹងនៅពេលដែល3ថ្ងៃដំបូងឲ្យតែអ្នកដែលចូលរួមជាមួយខ្ញុំថ្មីគឺខ្ញុំតែងតែសួរសុខទុក្ខគាត់បាទទូរស័ព្ទទៅកាន់គាត់ឬក៏ឆាតទៅកាន់គាត់ភ្លាមហើយតំណែងមកគាត់ភ្លាមដើម្បីឲ្យគាត់ឆ្លងកាត់គេថាឆ្លងកាត់អាដំណាក់កាលដំបូងអាដំណាក់កាលកក់ក្ដៅហ្នឹង Okay, and also I can connect them with successful agents. For example, you can recommend them, hey, Mr. Sochiet is so successful. Hey, this one is selling really so well and this and that. Build a connection with them for them to feel that they belong to this group. They belong to this family. អញ្ចឹងពេលដែលគេចូលដំបូងបងប្អូនត្រូវមានអ្នកដែលគាត់យើងអាចទុកចិត្តបានជា leader របស់យើងដែលយើងអាចនិយាយថាបងនេះគាត់ប្រកែខាងនេះបងនេះគាត់ប្រកែខាងនេះបងនេះគាត់ប្រកែខាងនេះខ្ញុំនឹងភ្ជាប់តំណែងមួយអ្នកនរគ្នាឲ្យគាត់ជួយបងប្អូនបាន So from 1 to 10, how much you grade yourself about building connection with your new agents? ឥឡូវបន្ទុកដាក់បន្ទុកខ្លួនឯងពី1ដល់10បាទកម្រិត1ដល់10តើបងប្អូនគិតថាខ្លួនឯងជាបុគ្គលដែលថែរក្សាអ្នកដែលមកថ្មីហ្នឹងប្រមាណភាគប្រមាណលេខ1ដល់លេខ10លេខ1វាតិចលេខ10វាខ្ពស់បំផុត So I'm telling you, recruit one agent is difficult, but taking care of them is way more difficult. ខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនថាជ្រើសរើសគេហៅថាជ្រើសរើសអ្នកងារម្នាក់ងាយស្រួលជាងប៉ុន្តែអាថែរក្សាម្នាក់នេះគឺហត់តែពិបាកជាងអ្វីទាំងអស់ Okay, 7 and 8 is already very good, but if it's like 4, 5, 6, try to improve it better, yeah? បាទអញ្ចឹងបងប្អូនជួយមានការការរីកចម្រើននៅក្នុងការរៀនរបស់បងប្អូន So when you talk to them, you need to start from the why inside here. Hey, why did you decide to join Droppy? Like talk to them about the main reason, right? And not so many people can do this. Right, the call, you're gonna tell them, hey, join the 5 a.m. Hey, do this and do that, and you don't tell them why. Why do I need to join the 5 a.m. right? And why do I need to commit with this business? So show them from the core of the problem. អញ្ចឹងបងប្អូនដែលនាំគេចូលទៅក្នុង group ណាមួយនេះគឺបងប្អូនត្រូវវាយត្រូវប្រាប់គេថាហេតុអីបានជាបងប្អូន add គេចូល group ហ្នឹងហេតុអីដូចថាឥឡូវ group 5M ហ្នឹងហេតុអីបងមិនឲ្យត្រូវចូលអានេះហេតុអីបងមិនឲ្យត្រូវចូលអា group នេះហេតុអីបងមិនឲ្យត្រូវចូលបើសិនតែបងប្អូនបោះចូលអញ្ចឹងគេអត់ដឹងថាហ្នឹងជាស្អីទេ You ask them, hey, how much money do you want to make, right? How much money do you want to make for the first month, and how much time you are willing to sacrifice for this business? Make everything very clear to them. ចាំមានន័យថាបងប្អូនទៅសួរគាត់ទៀតថាតើគាត់ចង់បានលុយប្រមាណពីប្រភីក្នុងមួយខែហើយគាត់មានគោលដៅរបៀបម៉េចគាត់មានគោលបំណងរបៀបម៉េចនៅក្នុងប្រភី Okay, and then show them how to do it and what to do. ហើយបានប្រាប់គេអំពីរបៀបដែលត្រូវធ្វើហើយបន្តមកទៀតគឺអ្វីដែលត្រូវធ្វើ
You can only convince someone if you show them why do they need to do it. So you tell them the benefit of 100 degree, for example, right? You tell them if they don't join, what do they lose? So you have to be very clear and you need to understand about everything you say. ចាំមានន័យថាបងប្អូនដែលមានកូនក្រុមជួនកាលបងប្អូនត្រូវកូនក្រុមរបស់បងប្អូនត្រូវកសាងបន្ទាប់អញ្ចឹងមិនត្រូវដាក់គេចូលក្នុងក្រុម100 degree អញ្ចឹងបើសិនជាយើងដាក់ចូល100 degree បងប្អូនត្រូវបញ្យល់គេថាតើបើសិនជាគេអត់ចូលអាក្រុមហ្នឹងធ្វើម៉េចគេកសាងក្រុមបានគេត្រូវរៀនមេរៀនបន្ថែមចេះបងប្អូនត្រូវប្រាប់គេអំពីអត្ថប្រយោជន៍របស់វាបានគេហៅថា commit ក្នុងការចូល Okay, you might lose agents if you don't draw them, you don't picture them the bigger visions, because right now we don't have a lot of product to sell, right? We still learning a lot and we still like put a lot of pieces together, but if you don't take care of them and you don't show them the bigger picture, the bigger vision of half year or 1 year, they might lose their interest in this business and they might quit. So you need to keep them by selling them the vision also. តែមានន័យថាបើសិនជាបងប្អូនឥឡូវនេះយើងថាស្ថានភាពគឺវានៅមានតំណែងតិចអញ្ចឹងវាត្រូវការគុំអាធិបផ្សេងទៀតដើម្បីចូលមកទើបអាចដំណើរការត្រាភីនៅប្រទេសកម្ពុជាបានរលូនអញ្ចឹងមានន័យថាពេលនេះគឺជាពេលដែលបងប្អូនគូសរូបភាពធំឲ្យគេយល់ដឹងបើសិនជាបងប្អូនមិនអាចបញ្យល់អាភាពរូបភាពធំទេគេពិតជាពិបាកនៅក្នុងការតាមដានណាព្រោះគេចូលមកគេគិតតែផលប្រយោជន៍ភ្លាមអញ្ចឹង Okay, and then the way you show them, the way you work with them, don't make it so complicated. Only stick to the 7 simple steps. Show them the 7 steps to walk them through in this business. អញ្ចឹងបងប្អូននៅពេលដែលបញ្យល់គេនៅក្នុងត្រាភីកុំព្យាយាមទៅបញ្យល់ណាវែងឆ្ងាយពេកនៅពេលដែលរបៀបធ្វើឲ្យតែចូលមករបៀបធ្វើគឺនិយាយថាបងមានតែ7ជំហានហ្នឹងទេខ្ញុំបញ្យល់ពីបងមួយជំហានទៅមួយជំហាននេះគឺបានហើយ Don't underestimate this 7 basic steps because this is SOP for your successful. ចឹងបងប្អូនក៏មើលងាយ7ជំហានហ្នឹងព្រោះវិញវត្តទៅខាងណាក៏មាន7ជំហានហ្នឹងវាទាញមកវិញណាព្រោះ7ជំហានហ្នឹងគេហៅថា SOP គេហៅថាលំហពលជំហានដែលត្រូវដើររបស់គ្រប់ agent ទាំងអស់ because if you skip any of this your business cannot be sustainable. ពេលដែលបងប្អូនគេហៅថាបាត់ជំហានណាមួយគឺអាជីវកម្មរបស់បងប្អូនខំកសាងហ្នឹងវាអត់បានជោគជ័យយូរអង្វែងទេ Okay, so this is a very important things that you need to do is that you need to determine the goal and make the business plan with your agents. ចឹងបងប្អូនត្រូវកំណត់គោលដៅបើកំណត់គោលដៅហើយធ្វើផែនការអាជីវកម្មរបស់បងប្អូនជាមួយនឹងភ្នាក់ងារថ្មី Okay, so you need to determine them why do they want to become Droppy agents, right? And share with them about the commission policy and build a promotion map with them. ចាំមានន័យថាបងប្អូនទី1គឺបងប្អូនត្រូវបញ្យល់គាត់ហេតុអីបានជាគាត់ត្រូវខ្លាយទៅជាភ្នាក់ងាររបស់ Droppy រួចហើយបងប្អូនបញ្យល់អំពីcommission structure commission policy ហ្នឹងកម្រៃជើងសារហ្នឹងទៅកាន់គាត់ដើម្បីគាត់យល់ហើយទី2គឺការឡើងតំណែងនេះ based on their desire, right? By asking, you can determine everything by asking, right? Ask them how much money do they want to earn in the next 6 months, in the next 3 months, 1 year, right? And everything have the price, how many hours they are willing to spend each day, each week, right? And to see how much they commit with this business. ចាំមានន័យថាបងប្អូនត្រូវសួរគេថាគេចង់បានលុយប្រមាណសម្រាប់មួយខែបងប្អូនត្រូវចេះធ្វើផែនការអាជីវកម្មនេះអាជីវកម្មតូចមួយក្នុងការកណនីគេដឹងថាតើចង់បានលុយចំនួនប៉ុណ្ណឹងត្រូវធ្វើម៉េចអញ្ចឹងបងប្អូនគឺជាអ្នកដែលជំនាញខាងផ្នែករ៉ូស៊ីជាមួយនឹង Droppy ហ្នឹងហ្មង From their answer you can easily put them into different group អញ្ចឹងបើសិន spend time with ចឹងនៅពេលដែលគេចាប់ដើមឆ្លើយតបមកកាន់យើងថាគេចង់បានប៉ុន្មានកុំព្យាយាមគូសការចង់បានហ្នឹងខ្លួនឯងឲ្យគេគឺឲ្យគេចង់បានខ្លួនឯងហើយយើងជួយគេឲ្យសម្រេចគោលបំណងហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនដឹងថាគេចង់បានប្រមាណហើយបងប្អូនអាចគេហៅថាបំបែកក្រុមបានហើយមួយចង់បានបែបនេះមួយចង់បានបែបនេះ
ចឹងយើងរួមក្រុមមកដើម្បីយើងអាចបញ្យល់គេម្ដងគឺទាំងអស់គ្នាមក How many group do you think it can be? Brainstorm. How many group? តើបងប្អូនគិតថានឹងចែកគេពួកគេចេញជាប្រមាណក្រុម ចឹងបងប្អូននឹងចែកចេញពួកគេជាប្រមាណក្រុមមកគិតទៅ 3. Okay, Nurabiche, turn on your mic. What do you think? What can you name those group? តោះចឹងឥឡូវនរាវិជ័យ3ក្រុមហ្នឹងមានក្រុមអីខ្លះ ក្រុមលក់ក្រុមដឹកនាំហើយនិងក្រុមថែរក្សា like 3 group group sell group lead and group maintenance group follow up and maintenance okay, so somehow it's have like 60% of the idea. So we have 4 group, 4 level. Level 1 is the people who come here because they love the product. For example, some people they join, they want to become an agent because they want to use the Vili product with the original price. So they just join here. They don't have the demand of selling. They only want to use the product for themselves and for their family. បាទអញ្ចឹងបងប្អូនបានដឹងហើយពេលខ្ញុំធ្វើអាមេរៀនម្សិលមិញខ្ញុំបានបញ្យល់តែបញ្យល់គឺមានតែកម្រិតទី1គឺអ្នកដែលចូលរួមជាមួយ therapy គឺគ្រាន់តែខ្លាចជាអតិជនទេមានតែខ្លាចជាអតិជនដើម្បីទិញបានតម្លៃរោងចក្រអញ្ចឹងគេមិនខ្វល់រឿងលក់មិនខ្វល់រឿងស្អីទេ With this group they don't have the demand of selling. So if you just keep on telling them, hey, sell this, sell that, and they're going to feel like, I don't want to sell. So why you keep on asking me to sell things, right? ចឹងនៅក្នុងអាកម្រិតទី1ហ្នឹងគេចូលមកដើម្បីចោះឈ្មោះទិញគេចង់ចំណេញពីការទិញទេតែបងប្អូនឲ្យគេលក់គេអត់គេដឹងគេវិញវ័នគេប្រាប់ថាខ្ញុំចូលមកដើម្បីទិញមិនបានឲ្យខ្ញុំលក់រហូតចឹង The level 2 is seller, like pure seller. The one just only see the retail commissions. Okay, I want to sell 10 combo per month to make 500 USD, for example. That's it. No more, no less. I just want to sell. Don't tell me to go build a system. Don't tell me to go invite people to work with us. I don't have that demand. ចឹងទី2គឺមានន័យថាកម្រិតទី2គឺអ្នកលក់រាយគឺអ្នកលក់រាយនេះគឺគាត់អត់មានដឹងរឿងបង្កើតក្រុមបង្កើតអីឲ្យថាគាត់ឲ្យគាត់លក់គាត់ចេះលក់គាត់លក់អតិជន1 2 3 4 5អីចឹងទៅតែឲ្យទៅបង្កើតក្រុមបង្កើតអីអញ្ញាអីគាត់ដូចជាមិនចេះដឹងនាំទេគាត់មិនដឹងបង្កើតរបៀបមិនទេ Okay, another group, the next level is that they see okay, I can make retail commissions, I can build my system, I can work for years so to build my own system, but I only want to spend only 10 hours a week. I don't want to spend more. I only want to work part-time with this business. ចឹងមកកម្រិតទៀតគេហៅតែកម្រិតដឹងថាលក់របៀបម៉េចខ្លះបង្កើតក្រុមខ្លះប៉ុន្តែគេមានពេលកំណត់មានន័យថាគេធ្វើ4ម៉ោង10ម៉ោងអីក្នុងមួយអាទិត្យអីចឹងទៅ The next one is the group of your leaders that they see the real potential of this business and they really commit themselves. They can only work 2, 3, 4 hours a day, but once they say that I spend 3 hours a day with Droppy, they really spend that 3 hours effectively. អញ្ចឹងមានន័យថាកម្រិតទី4គឺជាអ្នកដែលគេដឹងអំពីអាជីវកម្មនឹងហ្មងមានន័យថាគេដឹងអំពីសក្តានុពលអាជីវកម្មនឹងថាគេដាក់ចិត្តធ្វើគេដាក់ចិត្តធ្វើគេដាក់ចិត្តពង្រីកដើម្បីឲ្យអាជីវកម្មមួយនេះវារីកចម្រើនគេមានន័យគេកើបលុយពីអនាគតមក With this group of people, you don't need to tell them what to do. Before you telling them what to do, they already do whatever they need to do. នៅក្នុងអាក្រុមទី4នេះមិនបាច់បងប្អូនទៅប្រាប់គេទេគេដឹងរបៀបធ្វើហើយមានន័យថាឲ្យតែបងប្អូនរកប្រាប់គេគឺគេធ្វើរឿងនឹងបាត់ហើយគេហៅថាក្រុមមនុស្សឆ្លាត But you can only find 20 people in 100 people for this group. ប៉ុន្តែអាក្រុមទី4នេះប្រភេទក្រុមទី4នេះបងប្អូនត្រូវដឹងថាតលតែមាន100នាក់បងជ្រើសរើស100នាក់បានប្រហែលជាបាន20នាក់ចេញពីពួកគាត់មានន័យថា5នាក់មានតែម្នាក់4 10នាក់មានតែម្នាក់ទេ But in the progress that you taking care of them, you should focus time on level 3 and 4 a lot. And then you can convert level 3 to level 4
when they work long enough with you. ចឹងមានន័យថាពេលបងប្អូនចាប់ដើមចង់ចំណាយពេលកសាងគឺបងប្អូនត្រូវមើលកម្រិត3និងកម្រិត4ធ្វើម៉េចឲ្យកម្រិត3ហ្នឹងគេឡើងមកកម្រិត4បានចឹងបងប្អូនត្រូវជួយគេកម្រិត4នេះយើងគ្រាន់តែជួយគេដើម្បីតាមដានមានទំនុកបំរុងអីផ្សេងៗដើម្បីគេបរិយាបានលឿន Okay. What level are you belong to? Type in the chat please. ចឹងបងប្អូនកំពុងតែស្ថិតខ្លួនឯងនឹងកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងកម្រិតមួយណា I expected 9 answer. តោះចឹងយើងសុំបងប្អូនវាយកម្រិតខ្លួនឯង Wow, okay. All big leaders here, huh? 3 answer. Who else? I don't know if the rest they are here or they're not here. តោះវាយចំនួនខ្ញុំបដោតអានេះសំខាន់ណាស់បងប្អូនអត់ចេះអានេះបើនឹងធ្វើ business មិន You need level 4, which means that you are 3.5, huh? ជីផា 3.5 ហើយកន្លះនេះ3កន្លះ Okay. So for now, what I'm going to show them, show you how to spend time and show you how to actually taking care of each group. ចឹងខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូនអំពីរបៀបការថែរក្សាមួយក្រុមរបៀបផ្សេងគ្នា Okay, so for the customer, what do they care the most? ចឹងបើសិនជាអ្នកដែលគាត់ប្រើប្រាស់ទំនិញតើគេចង់បានអីអ្វីប្រកប If you are the customer, what do you care the most? ចឹងបើសិនជាបងប្អូនចូលមកដើម្បីទិញអីវ៉ាន់ប្រើប្រាស់ខ្លួនឯងតើស្អីគេបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍ជាងគេចាប់អារម្មណ៍លើផលិតផលថ្មី new product Quality, yes. Exactly. What else? Okay, quality. ស្អីគេទៀតដែលគេចង់ដឹងបុគ្គលដែលគាត់ចូលចិត្តទិញហ្នឹងគឺគាត់ចង់បានព័ត៌មាន Is it you care about the quality? You care about the price? You care about how to use it properly, right? ចឹងយើងចង់បានគេចង់បានពីតម្លៃមានការបញ្ចុះតម្លៃឬក៏តំណែងថ្មីឬក៏របៀបប្រើប្រាស់តំណែងហ្នឹងមែនទេ Okay, so with this group, teach them how to find out product information and how to order it online. ចឹងមនុស្សមួយក្រុមហ្នឹងគឺបង្រៀនគាត់ឲ្យចេះស្វែងរកផលិតផលព័ត៌មានមានន័យស្វែងរកព័ត៌មានផលិតផលដែលគាត់អាចនឹងរៀនបានហើយបង្រៀនគាត់ឲ្យចេះកំងអវ៉ានខ្លួនឯង They can join because of only the belief, but when they join, for example, you have another 100 of products. Do you think they have the demand with that 100 products? ចឹងបើសិនជាគាត់យើងមានគាត់ចាប់អារម្មណ៍ទៅលើ Willy ចុះ100ផលិតផលគាត់ចាប់អារម្មណ៍អត់ So help them to find out more and more about the product information. អញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងថាគេមិនចាប់អារម្មណ៍តែមួយមុខទេគេចាប់អារម្មណ៍ផ្សេងទៀតអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចេះបង្រៀនគេឲ្យចេះស្វែងរកផលិតផលព័ត៌មានផលិតផលនៅកន្លែងណាដើម្បីគាត់អាចមានផលិតផលល្អដើម្បីប្រើ Okay, build the trust of them in the product that they want to use. ចាំមានន័យថាបងប្អូនត្រូវកសាងផលិតផលជាមួយគាត់ឲ្យបានជាប់លាប់ដើម្បីឲ្យគាត់ប្រើប្រាស់បានល្អ Right, by connecting them with the supplier, right? ចាំមានន័យថាផ្សារភ្ជាប់គាត់ជាមួយនឹងគេហៅថាអ្នកផ្គត់ផ្គង់ទំនិញហ្មងទៅ By together with them following through the progress of using the product, how to use it correctly, how to use it with the enough amounts, and show them need to be patient and use the product consistency. ហើយបងប្អូនបង្រៀនគាត់ឲ្យចេះប្រើប្រាស់ផលិតផលឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយប្រើប្រាស់ឲ្យវាហៅថាបរិមាណឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយធ្វើម៉េចឲ្យគាត់ប្រើប្រាស់ជាប់លាប់បាទទោះបីជាគោលពេលខ្លះគាត់ប្រើប្រាស់ដំបូងមានបញ្ហាតិចតួចតែឲ្យគាត់អត់ធ្មត់ដើម្បីប្រើប្រាស់ឲ្យបានជាប់លាប់មានគុណភាព Any of you have a gut of saying no with your customer? ចឹងបងប្អូនណាដែលគិតថាឆ្លើយទេជាមួយអតិថិជនអត់ For example, I have one of the customer, he has cancer and he only wants to use one combo of Willy and he say like I'll only try it. I don't want to buy like 3 combo because I just want to try it to see if it's work.
one combo, and if he use it like one a day, it's not going to work with his cancer. So I say no to him. I say either you follow me, you buy 3 combo, and if it doesn't help you, you can take the money back, but I'm not going to sell you just 1 combo. I can say no to him. ចឹងឧទាហរណ៍ថាមានពេលខ្លះយើងត្រូវឆ្លើយតេជាមួយអតិថិជនណាដោយសារតែចេះឧទាហរណ៍ថាប្រើប្រាស់ផលិតផល Willy គាត់មានជំងឺមហារីកឬក៏ជំងឺទឹកនោមផ្អែមអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេលគាត់ព្យាយាមគិតតែខ្លួនឯងគាត់ទៅទិញមួយអញ្ចឹងប្រើមួយកញ្ចប់ពីរកញ្ចប់ម្ដងអត់ម្ដងប្រើម្ដងអត់វាហាក់បីដូចជាអត់មានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់គាត់យើងដឹងច្បាស់ហ្មងថាអត់មានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់គាត់ទេប្រើប្រាស់អញ្ចឹងគាត់ត្រូវប្រើប្រាស់3 combo មានន័យមួយថ្ងៃផឹក3 ដងព្រោះអាការៈរបស់គាត់ហ្នឹងវាជួសជុលច្រើនមែនតើអញ្ចឹងដល់ពេលដែលគាត់ផឹកអានតិចតិចអត់បានប្រយោជន៍ទេគាត់ស្ដីបន្តយើងវិញ So Relief is a very nice, very beautiful product, but it's still a supplement product, right? It's not something like miracle to be able to heal everything, which is a very little amount. So you need to understand very deeply about the product to show them how to use it in the right way. ចាំមានន័យថា Willy ក៏វាជាផលិតផលគ្រាន់តែជាអាហារបំប៉នវាមិនមែនជាផលិតផលជប់ទេណាអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលវាខ្វះគេហៅថាប្រើប្រាស់អត់បានចំនួនគ្រប់ចំនួនរបស់វាក៏វាមិនបានមានប្រសិទ្ធភាពគាត់សម្គាល់ដើម្បីគាត់ដឹងដែរវាជួសជុលប៉ុន្តែវាតិចវាគាត់សម្គាល់ឃើញ Okay, taking care and talk to them, right? Keep connection with them, send their documents, video clips or customer reviews, right? For them to have more experience about the product that they use. ចឹងបងប្អូនត្រូវឲ្យឯកសារទៅគាត់បងប្អូនត្រូវឲ្យវីដេអូឃ្លីបឬក៏មតិយោបល់របស់អតិថិជនឲ្យទៅគាត់ដើម្បីគាត់រៀនពីផលិតផលថែមទុកចិត្តលើផលិតផល If for example if we have any events like offline events or online events with supplier, you can try to invite them to that event. For example, if some of them, like in Vietnam, we always have like some expo to try cosmetic and stuff like that. If I invite my customer there, they just close the deal themselves. So invite them to event like that to make them feel like, oh, it's so professional. Oh, the product is so good. So many people use it for them to feel more confident to use the product. ហើយមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងអតិថិជនអញ្ចឹងគាត់ចូលចិត្តទៅមើលគេតាំងពិព័រណ៍ផលិតផលហ្នឹងនៅវៀតណាមគេមានណាគេ cosmetic គេតាំងពិព័រណ៍គេតាំងអីអញ្ចឹងយើងអាចនាំគាត់ទៅមើលយើងអាចនាំគាត់ទៅចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងគឺខាង supplier ហ្នឹងគេបិទ sell ខ្លួនឯងហ្មងដោយថាគេលក់ឲ្យអតិថិជនអញ្ចឹងហ្មងហើយអតិថិជនអញ្ចឹងចូលចិត្តកម្មវិធីនៃផលិតផលណា Okay, check on them like often. And also, for example, sometimes they don't care because they just install the app or they just open the ERP whenever they want to buy and they go and check. So they don't check often like businessmen, right? So for example, sometimes if you have some like promotion from the supplier or you have some like grand opening, you have some good discount, show them, tell them, hey, we have this new product, it's very good. Take a look for them to use more product. ចឹងបងប្អូនត្រូវបង្កើតឱកាសដើម្បីឲ្យគាត់ចែករំលែកផលិតផលដោយតែគេមាន promotion ឬក៏គេមានការបើកកម្មវិធីនៅនេះណោះឬក៏គេមានការបើកសម្ពោធឯណាធំចឹងបងប្អូនត្រូវដល់ឱកាសឲ្យគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់ចំណេញពីឱកាសទាំងអស់ហ្នឹងហើយគាត់ទិញផលិតផលកាន់តែច្រើន Help them to believe and love the product and also make them love you. អ្វីដែលសំខាន់គឺជួយឲ្យពួកគាត់ជឿទៅលើផលិតផលស្រឡាញ់ផលិតផលហើយអ្វីសំខាន់បំផុតហ្នឹងគឺឲ្យគេតាមវាថាដើរតាមយើងទៅលើឲ្យគេស្រឡាញ់យើងនៅក្នុងការដឹកនាំរបស់យើង With this group they can become to the second group. They can become to the second group because for example they go share with the love of the product and somehow a lot of people want to buy the product and they become a seller. They can move themselves to level 2 by selling product to their friends, their family and their connections. ចឹងក្រុមមួយហ្នឹងគឺនឹងពេលដែលគាត់ចាប់ដើមចេះរៀនផលិតផលបានតែកាន់តែច្រើនទីទៀតគាត់នឹងចាប់ដើមលក់គាត់ចាប់ដើមលក់ឲ្យទៅកាន់អ្នកដែលជុំវិញខ្លួនគាត់អញ្ចឹងគាត់អាចឡើងទៅកម្រិតទី2បានណា With this group, do you think they need 5 AM club? If you think that they do need 5 AM club, type 1, and if you think that they don't, type 0. ឥឡូវបងប្អូនគិតមើលតើក្រុមមួយហ្នឹង
ក្រុមមួយហ្នឹងគឺគេចូលគេអាចនឹងចូល 5M Club អត់បើសិនជាគេចូល file លេខ1បើគេអត់ចង់ចូល file លេខ0យើងគួរណែនាំ 5M ឲ្យគេអត់ Honestly, if I'm the consumer, I don't care about that 5am club. Leave me alone. Right? I just want to use product. Why you teach me how to sell? Why you wake me up at 5? ចឹងបើសិនសម្រាប់ខ្ញុំណាអាហ្នឹងរឿងរបស់បងប្អូនគេលោកបងប្អូនចេះបញ្ចប់ចូលរបៀបមិនទេប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំគឺអតិថិជនដែលគាត់ប្រើប្រាស់ហ្នឹងគាត់អត់ចង់ចូលរឿង 5M Club ស្អីទេគាត់មិនចង់លក់ទេនិយាយទៅគាត់អត់ចង់រៀនអីទេគាត់ But you can show them, hey, 5am Club is very nice. You can experience one day. If you don't like it, you don't join, it's fine. But don't try to convince them so much and don't bother them. អញ្ចឹងអតិថិជនបែបអញ្ចឹងគឺបងប្អូនអាចបញ្យល់ថាអូខេឥឡូវម៉ោង 5 ព្រឹកមានការហាត់ប្រាណមានអីសុខភាពល្អឲ្យបានបើណែឯងចូលទៅមកឯងមិនពេញចិត្តទេណែឯងអាចឈប់បានអត់បញ្ហាទេកុំព្យាយាមរុញគាត់ខ្លាំងពេកដោយសារតែអតិថិជនអញ្ចឹងគាត់មិនមែនជាអ្នកដែលតស៊ូអីនៅក្នុងសាច់រឿងហ្នឹងទេ You can use this technique to convince them like, hey, with your health problem, you need to do more exercise. You need to wake up early and you need to do exercise. And we have a community of people who wake up early and they do some exercise together. So why don't you join? You can approach them that way. បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងគឺបងប្អូនអាចជួបមានន័យថាដាស់តឿនគាត់ពីសុខភាពចូលរួមមួយគេរៀនសូត្រអីចំណេះដឹងផ្សេងៗតិចតួចបានប៉ុន្តែកុំរឿងគាត់ខ្លាំងពេកពីព្រោះអីគាត់មិនចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងទេព្រោះគាត់ត្រូវការរឿងរបស់គាត់ទេ Okay, so clear about the first group. If you are clear, type 1 or if you have any questions, you can unmute yourself. អូខេអញ្ចឹងបងប្អូនយល់ច្បាស់ណាតកតងជាមួយនឹងកម្រិត1បាទអតិថិជនកម្រិត1មិនចឹងបើសិនជាកម្រិត1យល់ដឹងហើយសូមបាយលេខ1បងប្អូនគ្នាបងរកតាមេរៀនហ្នឹង And from this is one technique for you also. For example, you find someone that they really love the product, but they cannot cope with the original price. And they don't want to buy the product anymore. For example, they love Believe. They admit that I love it, but I cannot not afford it. So I don't want to use anymore because I cannot pay. So you can suggest them. Don't tell them how much they can get, but you suggest them, hey, you can join as an agent. I really want to help you to improve your health. You can join as the agents and you can get some discounts from buying the product. ចឹងអតិថិជនបែបហ្នឹងអតិថិជនដែលទិញចូលមកដើម្បីប្រើប្រាស់ហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវដឹងថារកមកពីណារកមកពីអតិថិជនដែលបងប្អូនទៅលក់ផលិតផលឲ្យគេថាថ្លៃហ្នឹងណាឲ្យតែគេថាថ្លៃបងប្អូនអាចរកមកកលឹះដើម្បីនិយាយជាមួយគេបានហើយមានន័យថាបងអាចនិយាយថាគេបើបងជាភ្នាក់ងារបងអាចទិញតម្លៃពីរោងចក្របានអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ចង់លើកទឹកចិត្តឲ្យបងប្អូនចូលរួមដែរដើម្បីសុខភាពបាទសុខភាពរបស់បងអាចបានប្រសើរហើយជាពិសេសបងអាចបានចូលរួមជាមួយនឹងតម្លៃពីរោងចក្រទៀតអញ្ចឹងអាអ្នកដែលគាត់ថាថ្លៃហ្នឹងគឺទាញគាត់ចូលមកក្នុងគេហៅថាការចូលទិញអីវ៉ាន់ទាំងអស់របស់យើងមកមនុស្សដែលចូលទិញអីវ៉ាន់មក Why do I say so? Because if they cannot afford, if you try to convince them, try to keep them, they go anyway. So you let them, you open the door, let them join, and from just them, they can use the product and they can share the product to their connections. And from there, you can grow the revenue of your whole system. If you have hundreds of people like that, the sales boom, right? And you can take care of the one that who can afford to pay. អញ្ចឹងពេលដែលបងប្អូនទៅជួបជាមួយមនុស្សអញ្ចឹងគឺបងប្អូនកុំរុញគេដោយសារគេប្រាប់ថាគេអត់មានសូវមានថវិកាគេចង់បានសុខភាពគេល្អសួរគេថាសុខភាពចង់បានសុខភាពល្អអត់ប៉ុន្តែបើសិនជាគេអត់មានថវិកាពិតប្រាកដមែនបងប្អូនត្រូវចែករំលែកកលឹះកន្លែងហ្នឹងឲ្យគេខ្លាយទៅជាភ្នាក់ងាររបស់បងប្អូននៅក្នុងក្រុមរបស់បងប្អូនអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកដទៃគេមានលុយយើងមិនបាច់ទៅនិយាយរឿងហ្នឹងទេបាទឲ្យគេទិញតែម្ដងទៅ Okay, so move to the next group, the seller who just focus on retail commissions, right? បាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវមើលកម្រិតទី2វិញតើតាក់ទងជាមួយនឹងអ្នកលក់រាយ They can only sell when they love the product and they understand about the product. So all the step of guiding them is the same with the first group. បាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចូលរួមជាមួយគាត់គឺគាត់មានន័យថាកម្រិតទី1គាត់អាចឡើងដល់កម្រិតទី2នេះបានណា But with this group you can improve their skill, their selling skill, right?
by practice and learn from the bestseller. ចឹងនៅក្នុងកម្រិតទី 2 នេះគឺបងប្អូនអាចបង្រៀនគេបានហើយគេហៅថាបង្រៀនរបៀបលក់បាទរបៀបលក់ទៅកាន់គេឬក៏បង្រៀនឲ្យគេខ្លាយទៅជាជើងខ្លាំងនៃការលក់ This is how I build the confidence for my new agents. I'll help them for the first or 2 orders. When they have the customer, I'll tell them like, just let me show you how to consult that customer. And later you can copy what I do. So I do with them. អញ្ចឹងនៅក្នុងអតិថិជនអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យគាត់ទៅរកអតិថិជនធ្វើម៉េចបាន 2 នាក់រួចហើយខ្ញុំជាអ្នកដែលលក់មួយអតិថិជននឹងឲ្យគាត់មើលហ្មងបាទខ្ញុំជាអ្នកលក់ឲ្យគាត់មើលរបៀបនៃការលក់របៀបឆ្លើយតបអីផ្សេងៗដើម្បីគាត់មើលជាគំរូហើយលុយបានទៅគាត់ទៅ Once you help them close 1 or 2 orders, they will be very grateful. They will be very excited and they will be have a lot of energy to start. ចឹងពេលដែលបងប្អូនបានជួយគាត់តាមកអតិថិជនទី 1 ទី 2 ហើយគាត់ចេះលក់ហើយគឺមានន័យថាគាត់មិនអាចជំឈប់បានទេគឺគាត់នឹងរំភើបហើយគាត់នឹងចង់រៀនពីបងប្អូនបន្ត And then they can avoid from making mistake when they consult customer because normally people with no experience they just try to sell the product when they don't try to investigate they don't try to collect informations and they fail. Once they fail they feel inconfident. ចឹងអតិថិជនគេថាភ្នាក់ងារបែបហ្នឹងតែពេលដែលបងប្អូនចូលទៅអត់បរៀនគេចេះលក់ខ្លះទេមិនដឹងប្រមូលព័ត៌មាននៅកន្លែងណាកន្លែងណីទេឲ្យគេរៀនលក់ដោយខ្លួនឯងតែពេលគេលក់មកប្រើគេបាត់ព័ត៌មានគេភ័យខ្លាចគេឈប់លក់មក And the best way that you build them the best sales mindset is that sell what you use. ដល់មកទៀតគឺបងប្អូនត្រូវកសាងគេហៅថាផ្នត់គំនិតអ្នកលក់គឺលក់នៅអ្វីដែលបងប្អូនបានប្រើ We live very strict about that though. We live like Miss Hương even say that like if you don't use Billy, don't sell. I don't need you to sell Billy if you don't use. អញ្ចឹង Miss Hương គាត់ជាអ្នកដែលគ្រប់គ្រងទៅលើ Billy គាត់និយាយច្បាស់លាស់ហ្មងគឺបើខ្លួនឯងមិនប្រើទេកុំលក់អីពីព្រោះគាត់មិនចង់ឲ្យបងប្អូនលក់ទេអាលក់អត់ប្រើនេះក៏វាអត់មានប្រយោជន៍ដែរ Because if you don't use, you won't be confident to consult customer with all the symptoms that they might have. ពីព្រោះនៅពេលដែលយើងដឹងហើយតែពេលដែលយើងអត់ប្រើយើងមានទៅប្រឹក្សាកើតងាប់ហើយក៏ឃើញគេផឹកតោះក្រហមមុខញ័រដៃញ័រជើងទៅត្រូវបាត់ហើយមិនដឹងថាប្រឹក្សាជាមួយគេវាម៉េច Okay, and show them how to order the same with the first group, right? And this one is really important. Make them do the 4 steps in 7 basic steps here. Make a list of people who want to sell. ចាំមានន័យថាពេលដែលបងប្អូនឃើញគាត់នេះយើងត្រូវបង្រៀនគាត់ឲ្យចេះកំងអីវ៉ាន់ហើយដំណើរការនៃការកំងអីវ៉ាន់របស់គាត់ហើយជាពិសេសគឺឲ្យគាត់បង្កើតនៅតារាងអតិថិជន So you guys here any of you have the data list, the customer list already? And if you do type the number of data you have, please. ចឹងបងប្អូនមានគេហៅថាតារាងអតិថិជនហើយឬនៅបើសិនជាបងប្អូនមានបងប្អូនអាចវាយចំនួនតារាងអតិថិជននេះហៅថាប្រមាណអ្នកដែលបងប្អូនមាននៅក្នុងដៃ How many or do you have or you don't have? អតិថិជន 35. Who else? 25. No, data of consumer, not data buying from Robby, yeah? Consumer, your relationship, your family, your friends of friends. That data list. គេហៅអតិថិជនគោលដៅអតិថិជនគោលដៅអតិថិជនដែលបងប្អូនមានដូចជាតែថាឥឡូវយើងចង់លក់ផលិតផលឡើងមួយយើងគិតថាណាដែលគិតថាអាចនឹងជាអតិថិជនគោលដៅរបស់យើងគ្រួសារបងប្អូនមិត្តភ័ក្តិអ្នកធ្វើការជាមួយឬក៏បងប្អូនទទួលបានគេនៅលើឡៃណាក៏ដោយតំណតំណមួយគេតើបងប្អូនមានអាតារាងនឹងអត់ How many do you have? Guess how many data I have? ប្រហែលជាអ្នកគ្នាមានប្រមាណមើលទៅបងប្អូនញាតិមិត្តភ័ក្តិកន្លែងធ្វើការបូកចូលគ្នាមើលក៏ទៅអាចប្រហែលប្រមាណប្រហែលវាយលេខចូលវាយចោលវាយចំ
I have 500 and every day I added 5 more. 500. ចឹងខ្ញុំមាន500ខ្ញុំមានតារាង500នាក់ហើយ500នេះគឺមួយថ្ងៃខ្ញុំថែម5រហូតឲ្យតែខ្ញុំឃើញសម្លឹងមើលណាខ្ញុំ add ចូលបាទ From 20 people I can only consult for like 3 days at most. Say again. For 20 data. Every day I consult like 7 people. I only finish 20 people for like 3 days already. ចឹងហើយបើសិនខ្ញុំមាន20នាក់ខ្ញុំចំណាយពេលតែ3ថ្ងៃមួយថ្ងៃខ្ញុំជួប7នាក់បាទហើយចប់3ថ្ងៃគឺចប់20នាក់ So from these 500 people you can start it like put them into different group like warm relationship, right? Hot relationship and cold relationship. With the hot relationship, that the one that you talk to them every day, right? They like you, you like them, right? And you can sell them immediately. But with the other, you keep on ask them out for coffee, right? Calling them, keep a good relationship with them, right? And then put them into the hot relationship. That's how you convert. ចឹងនៅក្នុងបញ្ជីអតិថិជនរបស់បងប្អូនហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវចែកចេញជា3បាទចែកចេញជា3គឺមានន័យថាត្រជាក់ក្តៅអ៊ុនហើយនឹងក្តៅខ្លាំងចឹងអាក្តៅខ្លាំងមានន័យថាគេស្គាល់បងប្អូនហើយគេទុកចិត្តបងប្អូនហើយគឺគ្រាន់តែនិយាយតែបន្តិចគឺគេទិញពីបងប្អូនហើយប៉ុន្តែអ្នកនៅកណ្ដាលអ្នកនៅកណ្ដាលគឺទាមទារឲ្យបងប្អូនបញ្យល់ថែមប៉ុន្តែអ្នកត្រជាក់ហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវអត់ទាន់លក់ឲ្យគេបានទេបងប្អូនត្រូវកសាងតំណែងមួយគេសិនបាទ I don't let my team join 100 degree if they don't have a list of 200 customer. អញ្ចឹងខ្ញុំមិនឲ្យសម្រាប់ខ្ញុំវិញខ្ញុំមិនឲ្យកូនក្រុមរបស់ខ្ញុំចូលទៅក្នុង100 degree ទេពីព្រោះបើសិនជាគេអត់មានតារាង200នាក់អតិថិជន200នាក់តារាងគោលដៅអតិថិជន200នាក់ទេខ្ញុំមិនដឹងថាគេកំពុងតែចូលទៅធ្វើអីគេ I don't let them join 90-day campaigns if they don't have the data of 500 people. បើសិនជាគេអត់មាន500គេហៅថា data 500នាក់ទេសម្រាប់បង្កើតភ្នាក់ងារទេខ្ញុំមិនឲ្យគេចូលរួមជាមួយនឹង90ថ្ងៃកម្ពុជាទេប្រយុទ្ធទេដើម្បីពីព្រោះអីពីព្រោះគេអត់ដឹងថាគេត្រូវកសាងអី Because data is the weapon of seller. Remember it. ចឹងបងប្អូនត្រូវដឹងថាទិន្នន័យគឺជាអាវុធរបស់អ្នកលក់ទាំងអស់ត្រូវតែមានទិន្នន័យដើម្បីដាក់នៅក្នុងដៃ I bet if right now I ask you to come up with 20 names, 30 names, it's difficult for you. But if tomorrow you get married, the second wife, for example, and you sit down and you write down like how many people you're going to invite for your wedding, you can come up with like 500 easy. ចឹងបើសិនជាបងប្អូនចង់បង្កើតតារាងលក់បានល្អអត់មានពិបាកទេគឺបងប្អូនទៅអានេះគាត់ឧទាហរណ៍ណាទៅរៀបការឡើងវិញទៅបងប្អូននឹងចាប់ដើមហៅគេអ្នកណាបងប្អូនហៅការបានហ្នឹងគឺអ្នកហ្នឹងគឺសិតតែអតិថិជនបងប្អូនណា And the next day you set the goal of like calling 5 people. And if you just look around and you think like who I'm going to call right now, you don't come up with any name. But if you look at the list, okay, yesterday I already called number 5 to number 10. Today I'm going to call from number 10 to number 15. That is very easy. អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនភ្ញាក់ឡើងលេងស្រាប់តែនឹកឃើញណាគេទៅជួបអ្នកណាគេទៅអីបងប្អូនបរាជ័យហ្មងប៉ុន្តែបើសិនតែបងប្អូនមានបញ្ជីតារាងអតិថិជនហើយបងប្អូនដឹងថាមួយថ្ងៃបងប្អូនមាន5នាក់អញ្ចឹង5នាក់យើងទេទៅយើងឆាតទៅគេអញ្ចឹង5នាក់ហ្នឹងគឺយើងចប់ទី1ដល់ទី5ស្អែកទី5ដល់ទី10ស្អែកមួយទៀតទី10ទៅទី15អញ្ចឹងវាងាយស្រួលភ្ញាក់ឡើងព្រលឹមឡើងគឺយើងដឹងថាយើងត្រូវធ្វើអីហ្មង So this is for your own good. Please have the data list of at least 300 people. អញ្ចឹងបងប្អូនដែលជាអ្នកលក់ដែរដើម្បីឲ្យយើងអាចបង្កើតអាជំនាញលក់ខ្លាំងត្រូវតែមានតារាងអតិថិជនចាប់ពី300អ្នកឡើងទៅ Okay, so with this group of people, you use the power of the system. You use the power of ABC skill, right? You connect them to the expert, you connect them to successful people, you connect them with supplier, or you add them into the community. ចឹងនៅក្នុងក្រុមមួយនេះគឺបងប្អូនត្រូវតែមានប្រព័ន្ធនៃការលក់បង្រៀនគេប្រព័ន្ធនៃការលក់ឬក៏បងប្អូនត្រូវតែជួយ ABC មានន័យថាជួយអ្នកដទៃគេជួយលក់ឲ្យឬក៏បងប្អូនឲ្យគេជួបជាមួយនឹងអ្នកជំនាញ
ដើម្បីឲ្យគេបិទការលក់បងប្អូនឬក៏ជួបជាមួយនឹងអ្នកដែលគេលក់ជោគជ័យដើម្បីឲ្យកូនក្រុមហ្នឹងរៀនពីគេឬក៏ជួបជាមួយនឹងភ្នាក់ងារអីគេអ្នកផ្គត់ផ្គង់តែម្ដង Okay, continuously build 3 perfect 10 points for them. Believe about themselves that they can sell, right? Believe about the product, that's the product that they sell is perfect. Believe about Droppy. Droppy is a very good company to cooperate with. មួយទៀតគឺបងប្អូនត្រូវបង្រៀនគាត់ឲ្យជឿជាក់លើខ្លួនឯងចំនួន3មានថាចំនួន3ហ្នឹងគឺមានន័យថា3ហ្នឹងគឺជឿជាក់10បន្ទុកពេញហ្មងគឺទី1ជឿលើខ្លួនឯងទី2ជឿលើផលិតផលដែលខ្លួនឯងលក់ទី3គឺជឿទៅលើក្រុមហ៊ុនដែលខ្លួនឯងកំពុងតែធ្វើ Okay, so move to the next group, right? This one you can pay 80% of the time. This group and the next group, you can pay a lot of time for them. អញ្ចឹងផ្នែកទី3បាទផ្នែកទី3គឺមានន័យថាកម្រិតទី3គឺអ្នកដែលពាក់កណ្ដាលម៉ោងមានតែពេលអត់ពេញម៉ោង Okay, so with this one you need to sit down with them. You need to have a real talk with them. Ask them how much they want to earn and how much time they want to spend. អញ្ចឹងអ្នកទីកម្រិតទី3គឺបងប្អូនត្រូវអង្គុយមួយគេហ្មងអង្គុយមួយគេថាតើមួយខែគេចង់បានលុយប្រមាណហើយគេមានផែនការរបៀបម៉េចគេចង់បានអីគេប្រកប This is really important because some people they want to make billions of millions of USD, but they don't want to spend time. It's unrealistic. អញ្ចឹងមនុស្សបែបនេះគឺមានន័យពេលខ្លះគាត់និយាយមកគាត់ចង់បាន$1 លានមកប៉ុន្តែពេលខ្លះគាត់ពេលវេលារបស់គាត់វាអាចឆ្លើយតបដូចអ្វីដែលគិតទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែដឹកនាំគាត់ So this talk will help you to distinguish if they are serious or they just being a daydreamer. អញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនអង្គុយជាមួយគេសួរសំណួរគេឲ្យបានច្រើនតិចដឹងថាម្នាក់ហ្នឹងគឺគ្រាន់តែសបិនឬក៏គាត់ជាបុគ្គលដែលធ្វើពិតប្រាកដ Besides that, you are going to guide them the same with the second group. អញ្ចឹងមានន័យថាក្រុមអញ្ចឹងក៏បងប្អូនត្រូវបង្រៀនគេដូចក្រុមទី2ដែរ Also make them to have the list. Right now these part-time people they do want to recruit, they do want to sell also, so you need to have two kind of list. One list is who do you want to sell for, and another list is who do you want to work with in this business. អញ្ចឹងអតិថិជនបែបអញ្ចឹងគឺកម្រិតទី3ហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវឲ្យគេធ្វើតារាង2តារាង1តារាងដែលគេត្រូវលក់បាទអតិថិជនគោលដៅតារាងមួយទៀតគឺគេជ្រើសរើសភ្នាក់ងារ Okay, with this group for the first month, as quick as possible, make them go through the third step and write out the goal. Okay, how much money do you want to make in the next 5 years, right? And then in the next 3 years, where are you going to be? How much money you make, and then break it, right? Give them the roadmap, and then connect them to the successful mentor. The successful mentor right now is still myself. It's me, because I'm trying to make Sochit working on that also. So later Sochit can help. But with this one, have to be the one that really understand deeply about commission structure, understand deeply about Droppy. So I'm going to find 2 or 3 leaders to help you really understand about this, and later you need to have the 201 meeting with the commitment agents. ចឹងមានន័យថាឥឡូវនេះគឺអ្វីដែលបងប្អូនត្រូវធ្វើគឺរុញគាត់ឲ្យចូលទៅក្នុងជំហានទី3គេហៅជំហានទី3ដែលកសាង set goal សម្រាប់មួយឆ្នាំទៀតក៏ចង់បានប្រមាណ2ឆ្នាំទៀតក៏ចង់បានប្រមាណធ្វើការជាមួយគាត់ទៅលើ goal ហ្នឹងឲ្យច្បាស់លាស់ដើម្បីយើងអាចជួបនាំគាត់ទៅកាន់ successful mentor មានន័យថាជួប mentor ដូចយើងទីអញ្ចឹងឥឡូវគឺគាត់ជាអ្នកដែល mentor ពួកយើងអញ្ចឹងគាត់ដឹងអំពីគេហៅថាកម្រៃជើងសារច្បាស់លាស់របៀបកសាងរបៀបម៉េចដើម្បីឲ្យបានលុយប៉ុណ្ណឹងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុន Droppy អញ្ចឹងមានន័យថាតិចទៀតគឺគាត់នឹងប្រតិការងារហ្នឹងមកឲ្យខ្ញុំជាមួយនឹងអ្នកដឹកនាំផ្សេងទៀតអញ្ចឹងឥឡូវពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងទីគាត់អ្នកទទួលខុសត្រូវអញ្ចឹងបងប្អូនអាចនឹងធ្វើការប្រជុំជាមួយគាត់បានបាទប្រជុំ1ទល់1 2ទល់1 2ទល់1 1ទល់1បាទ So next week I recommend Sochit and 1 or 2 or 3 others very commit leader can sit down with me, and I'm going to show you one time about how to do it, how to set the goal for them, how to break the roadmap for them, and then later you can copy and you can show the team. But this should be 102 meeting
because everyone have different goal and they don't want people to know about their goal, right? Sometimes you put one people have a very high goal with someone have a very low goal. That is not good. So it's better a very small group. 2 or 1 is best. អញ្ចឹងនៅក្នុងការសប្តាហ៍ក្រោយខ្ញុំនឹងជាមួយនឹងអ្នកដឹកនាំមួយចំនួនខ្ញុំនឹងទាញចូលដើម្បីឲ្យមានការរៀនជាមួយនឹងការបំបែកគោលដៅមានន័យថាឥឡូវយើងចង់បានលុយប៉ុណ្ណឹងគឺបំបែកក្បាច់ហ្នឹងក្បាច់របៀបម៉េចបាទគេមានបំបែកក្បាច់របៀបម៉េចហើយគេទៅសេចេញជាសកម្មភាពផែនការរបៀបម៉េចដើម្បីបានលុយប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងក្រុមហ្នឹងគឺគេប្រជុំតែ2នាក់យ៉ាងច្រើនបាទឬក៏1ទល់1ឬក៏2ទល់1តែប៉ុណ្ណឹងឯងពីព្រោះគេខ្លាចផែនការហ្នឹងវាទៅថាអាគោលដៅហ្នឹងវាខុសគ្នាពេកអាមួយចង់បានប្រហែលម៉ឺនទេតែអាមួយចង់បានប្រហែល100អញ្ចឹងវាមិនអាចរៀបចឹងកើតទេវាផ្សេងគ្នាណា So you need to understand their strength. With this group, maybe some of them very good at sales and some of them very good at recruitment, right? So for someone who very good at sales, you focus on products and improve their selling skill. ចាំមានន័យថាក្រុមមួយហ្នឹងក្រុមដែលការងារពេញពាក់កណ្ដាលម៉ោងហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវប្រយ័ត្នគាត់តិចត្រូវតែដឹងថាគាត់ខ្លាំងទៅលើលក់ឬក៏ខ្លាំងទៅលើជ្រើសរើសភ្នាក់ងារបងប្អូនត្រូវដឹងថាគេខ្លាំងទៅលើអីបានយើងជួយគេបានទៅលើអាហ្នឹង Why do I say so? Because later you can give them some challenge. But for the first 1 month or 2 months, don't make it so difficult for them. What they really want to see is the result. So if they can sell very well, focus on improving the selling skill for them to make good money already. And later they will have energy and they will have motivation to learn something else. But don't make it too difficult since the beginning. ក្រុមដែលធ្វើការអត់ពេញម៉ោងនេះគឺបងប្អូនត្រូវកុំដាក់គោលដៅឲ្យគេខ្ពស់ពេកក្នុងរយៈពេល1ខែ2ខែដំបូងធ្វើម៉េចឲ្យតែគេធ្វើបានខ្លះគេរកលុយបានខ្លះគេយើងសប្បាយចិត្តហើយមានន័យថាពេលដែលគេចាប់ដើមរកលុយបានគេបានអត្ថប្រយោជន៍បានគេចាប់ដើមគេហៅតែលះបង់ថែមទៀតដើម្បីចូលទៅធ្វើបើមិនចឹងទេបងប្អូនរុញពេកគេរត់អស់ Okay, and with the group that they are very strong about recruiting, right? And they work at MLM before, they have their own team before, they have all connection that really want to do business. You can focus on showing them about the commissions policy and improve for them the recruitment skill. ចឹងបើសិនជាគាត់ខ្លាំងទៅលើផ្នែកជ្រើសរើសភ្នាក់ងារបងប្អូនត្រូវផ្ដោតទៅលើ commission structure បរៀនគាត់អំពីអត្ថប្រយោជន៍របស់ក្រុមហ៊ុនហ្នឹងហើយជាមួយនឹងគេហៅថាជំនាញជ្រើសរើសបាទជំនាញជ្រើសរើសពីព្រោះអីអ្នកខ្លះគាត់បកកាយជ្រើសរើសអ្នកងារក៏ហើយគាត់ធ្លាប់ធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុន network អីផ្សេងៗអញ្ចឹងទៅគាត់យល់ពីអាហ្នឹងច្រើនអញ្ចឹងយល់ទៅថែមដល់ព័ត៌មាន commission structure ទៅហើយគេអាចធ្វើបានហើយ support them and show them by example also how to take care of the new agents and then later they can learn, they can copy and they can do with the rest. ប៉ុន្តែត្រូវប្រយ័ត្នបន្តិចមួយក្រុមនេះគឺឲ្យតែចេញមកមានក្រុមខ្លួនឯងហ្នឹងប្រយ័ត្នរឿងមួយគឺត្រូវបង្រៀនគេត្រូវដឹកនាំមួយគេនៅក្នុងការដឹកនាំមនុស្សឲ្យចេះគេហៅថាដឹកនាំពិតប្រាកដមិនមែនចូលដល់បង្កើតក្រុមឲ្យចិត្តតែចង់បានលុយពីគេអាហ្នឹងគឺអត់ត្រូវទេគឺមានន័យថានៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់យើងគឺប្រាប់គាត់ថាត្រូវតែដឹកនាំពិតប្រាកដ Okay, and for the business people, right? You indeed like សម្រាប់ក្រុមធ្វើគេហៅថាធ្វើអាជីវកម្មហ្មង like you together don't show them, don't send them a link, together sit down with them and explain about the policy and help them understand deeply about the commissions and develop the roadmap with them by doing this third step. ចាំមានន័យថាបងប្អូនត្រូវបើសិនតែក្រុមទី4គឺក្រុមអាជីវកម្មណាក្រុមហ្នឹងគឺមានន័យថាបងប្អូនត្រូវនិយាយជ្រៅមួយគេតាក់ទងជាមួយនឹងអា commission ហ្នឹងច្បាស់លាស់ហើយនឹងកិច្ចសហការសម្រាប់ធ្វើអាជីវកម្មខ្នាតធំរបស់ខ្លួនឯងហ្មងជួយគេឲ្យយល់អំពីផែនទីដើម្បីឲ្យគេដឹងថាតើគេនឹងបង្កើតអាជីវកម្មខ្លួនគេជាមួយត្រាប់ពីរបៀបម៉េច Show them that whatever your dream is, right? Droppy can actually help them with that.
ប្រាប់គាត់ថាទោះបីជាគាត់មានសេចក្តីសុបិនវាមិនក៏ដោយក៏ត្រភិអាចជួយគាត់បានដែរ And in this one, you really should have some emotional touch. For example, you tell them about how much do you want to support a family, how much do you want to improve for your life, and then you want to people to not like look at you down and stuff like that. Really help them to have a motivation with a very big reason deep down inside of them. ហើយក្រុមនេះគឺប្រយ័ត្នតិចជាងការបញ្យល់គេគឺបញ្យល់ធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យគេឃើញរូបភាពធំជាមួយនឹងសេចក្តីសុបិនធំណាពីព្រោះនៅពេលដែលគេគ្រាន់តែធ្វើដើម្បីឲ្យលុយកាក់តិចតួចគឺគេអាចធ្វើមកយើងជាប់លាប់ទេក្រុមនេះគឺសិតតែក្រុមដែលគាត់ចង់ធ្វើដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរជីវិតគាត់សិតតែក្រុមដែលគាត់ចង់បានចំណូលខ្ពស់សិតតែគាត់ចង់រស់នៅរបៀបគេហៅថាខ្ពស់ហើយ You can also find some example, some model, like someone have the same background with them, like have the same pain, the same knowledge. They already successful with Droppy for them to believe that already have someone successful. អញ្ចឹងក្រុមមួយនេះគឺបងប្អូនត្រូវជួយគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់ឃើញអំពីដូចថាឧទាហរណ៍ការឈឺចាប់របស់គាត់ការចង់បានរបស់គាត់ប៉ុន្តែមានម្នាក់ហ្នឹងប្រហាក់ប្រហែលគាត់តែគេប្រឹងប្រែងបានជោគជ័យអញ្ចឹងយើងរកគំរូអ្នកណាម្នាក់ដើម្បីនៅក្នុងហ្នឹងគឺបញ្យល់ប្រាប់គាត់ Be careful when you connect people. You only connect people with the very positive people, with the people who have a bigger dream, right? With the people who have like that when they look at them, they can admire. Like I want to be like her. I want to be like him. Don't connect them with someone who doesn't have a lot of results yet. ក្រុមមួយនេះក្រុមអាជីវកម្មនេះបងប្អូនប្រយ័ត្នកុំឲ្យគាត់ជួបជាមួយនឹងអ្នកដែលមានសុបិនទូចតែគាត់ជួបមួយអ្នកមានសុបិនរៀងទូចជាងគាត់គឺគាត់អត់ស្ដាប់បដ ாய் អញ្ចឹងក្រុមហ្នឹងគឺត្រូវការអ្នកណាលើកទឹកចិត្តគាត់បានអ្នកណាដែលគាត់ឃើញជាគំរូដែលធំអញ្ចឹងទាញមនុស្សក្រុមហ្នឹងចូលជាមួយគ្នាដើម្បីបង្កើតនូវសេចក្តីសុបិនធំពីព្រោះគាត់ការចង់បានរបស់គាត់មិនមែនជាការចង់បានធម្មតាដោយមនុស្សធម្មតាទេ Because the one who have big dream, the one who have result will give you the answer. But the one that still struggle, they will give you reason and they will give you doubt. ចឹងហើយបើបងប្អូនភ្ជាប់ផ្សារភ្ជាប់ជាមួយគាត់ជាមួយនឹងអ្នកដែលមានសេចក្តីសុបិនតូចឬក៏គាត់មើលទៅឃើញតែបញ្ហាគឺបងប្អូនប្រយ័ត្នគឺបាត់ក្រុមគាត់ហើយព្រោះគាត់មិនដែលចង់នៅជាមួយនឹងក្រុមមនុស្សចឹងទេ Okay, and then with this group, you help them to very quickly locate themselves, right? And draw them. Okay, when are you going to become 3-star agents? When do you have the group of 50 people, 100 people? អញ្ចឹងនៅក្នុងក្រុមមួយនេះគឺបងប្អូនត្រូវគេហៅថាដាក់គោលដៅមួយគាត់ដឹងថាគាត់នៅកន្លែងណាត្រូវគូសបន្ទាត់ថាគាត់នៅកំពុងតែនៅកន្លែងណាហើយជួយគាត់ធ្វើម៉េចគឺមានន័យថាដាក់គោលដៅជាមួយគាត់ឲ្យបានផ្កាយ3ឲ្យលឿន Show them that succeed takes time. Don't give them the idea that easy money, that they can make easy money. Don't give them that kind of idea because Droppy is not that kind of business. ចឹងបងប្អូនត្រូវប្រាប់គាត់ថាការជោគជ័យក៏វាទាមទារមានពេលវេលាដើម្បីកសាងឲ្យបានរឹងមាំដែរកុំឲ្យប្រាប់គាត់ថាចូលទៅផ្លូវកាត់ចេះផ្លូវកាត់ចុះអាហ្នឹងគឺគាត់មានបញ្ហាបង Okay, ABC and guide them to follow the big leader to encourage them to join training program. To be able to tell them to join the training program. Don't tell them like, hey, this is a very important training, join. Every training is important. You cannot tell them why do I need to join this one, right? You need to tell them in details. Why do I need this one? Not like it's so good. Join. It's so helpful. Join. It's very useless. អញ្ចឹងក្រុមមនុស្សដែលមានកំណត់អាជីវកម្មនេះគេចង់ស្ដាប់តែហេតុអីបានគេត្រូវចូលរួមអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវបញ្យល់ហេតុផលថាក្រុមនេះហេតុអញ្ចេះហេតុផលវាអញ្ចេះដែលបងឲ្យត្រូវចូលរួមមួយវាមិនមែនមកដល់ភ្លាមគឺថាបោះទៅហៅតែគេចូលអញ្ចឹងអត់បានទេព្រោះក្រុមនេះគេជាក្រុមដឹកនាំគឺគេដឹងថាគេធ្វើអីមួយគឺគេផ្ដោតទៅលើហេតុផលហ្មង If they don't have time to join, you should find some video, some report, right? You save all those links, or you can even learn yourself
So you can train them whenever they have time. Find the way, not excuses. ចឹងនៅក្នុងក្រុមនេះគឺបងប្អូនទៅរកមធ្យោបាយជួយគាត់តាមរយៈវីដេអូដែលបានថតទុកឬក៏ link ឬក៏យកមកពីកណាក៏ដោយគោលបំណងអីក្រុមនេះតែគាត់ចាប់បានព័ត៌មានបានហើយគឺគាត់ធ្វើដូចព្យុះចឹង Okay, and then they need to have a long-term goal, then middle term, and then short-term goal. And day by day, week by week, you are going to be company with them. And by being company with them, you can improve yourself very quick also. អញ្ចឹងបងប្អូនទៅជួយគាត់ឲ្យមានគោលដៅវែងគោលដៅកណ្ដាលគោលដៅប្រចាំខែគោលដៅប្រចាំសប្តាហ៍គោលដៅមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃអញ្ចឹងហើយបានជាបងប្អូនចូលរៀននៅក្នុងពេលព្រឹកគឺកម្រគេដាក់គោលដៅមានន័យថាមិនមែនមនុស្សទាំងអស់សុទ្ធតែមានគោលដៅទាំងអស់ចឹងកើតទេអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងហើយដែលបងប្អូនត្រូវជួយគាត់ពេលដែលបងប្អូនជួយគាត់កន្លែងនេះគឺបងប្អូនអ្នករៀនបានច្រើនជាងគេបំផុត One of the other technique I want to tell you that a lot of people have mistake with, because you need them to work so much, you need them to be active so much, so you give them anything they want, you give them everything so easy, so you only work with them when they finish the homework. ចឹងពេលខ្លះបងប្អូនជាបុគ្គលដែលឲ្យគេលឿនពេកឧទាហរណ៍ថាគេមិនទាន់បានចប់កិច្ចការនេះឲ្យបានលទ្ធផលផងបងប្អូនឲ្យកិច្ចការទាំងអស់ចូលរួមគ្នាពេលតែមួយមនុស្សខ្លះមិនវិញក៏អត់ដឹងថាត្រូវធ្វើអីមុនធ្វើអីក្រោយទេអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវជួយគាត់តាដល់បងឯងបញ្ចប់កិច្ចការនេះមួយបានបាទខ្ញុំឲ្យអាកិច្ចការមួយទៀតបើបងអត់ចប់ទេខ្ញុំមិនដឹងថាគូផែនទីគូផែនការបងឯងបានដល់កម្រិតណាទេ Because by being strict with them, you can easily to find the one who really desires successful. But if you give them so easy, they are not going to like what is the word? They are not going to be grateful for it. ចឹងបើសិនជាបងប្អូនឲ្យគេឲ្យចប់លំហាត់មួយបានឲ្យលំហាត់មួយទៀតអាហ្នឹងគឺយើងដឹងថាអ្នកដឹកនាំនេះក៏តស៊ូគាត់ដឹងថាគាត់ជាប់លាប់របៀបម៉េចប៉ុន្តែបើបងប្អូនឲ្យទៅពីតាពីពេញទៅវាឲ្យគេច្រើនពេកបងប្អូនកំពុងតែបង្កលក្ខណៈឲ្យគេធុញថប់ឲ្យខ្ជិលច្អប់មានខ្លះអត់ធ្វើកើតក៏រត់បាត់ Okay, for some people who haven't joined Droppy yet, they ask me, hey, can I see the commission structure first before I join? I say no. I don't give them that so easy. And they're like, hey, I'm so busy. Can you leave the message or can you leave the email? I say no. Whenever you have time, you call me back. Because if they don't really care, what's the point of them of us bringing them in here? It's going to waste our time. ចឹងបងប្អូនក្រុមមនុស្សទី4នេះគឺបើបងប្អូនជ្រើសរើសបានគឺខ្លាំងមែនតើអាជីវកម្មហ្នឹងហើយជាពិសេសគឺបងប្អូនត្រូវតេស្តសាក់លបងគាត់ខ្លះបាទពេលខ្លះគាត់មិនទាន់នឹងចូលផងសុំឯនេះឯនោះព័ត៌មាននេះពេលបងបើឯងចាំចូលជាភ្នាក់ងារបាទខ្ញុំអាចឲ្យបងឯងបានរឿងហ្នឹងយើងបញ្យល់ទៅវាខាត់តែពេលព្រោះបងអត់ចង់បានដដែលខ្ញុំមើលទៅបងអត់មានចាស់ចាប់អារម្មណ៍សោះទី2យើងការគាត់អាចទាំងឲ្យផ្ញើអ៊ីមែលខ្ញុំមិនចេះប្រាប់គាត់ថាអត់ទេបងខ្ញុំចង់ធ្វើការvớiបងឯងមុខទល់មុខហ្មងវាងាយស្រួលជាងបើបងមានពេលចាំទេខ្ញុំមក Okay, and remember one thing is that for the beginner to become professional, right? It's a progress of leading and showing them how to do. ចឹងអ្វីដែលសំខាន់បំផុតគឺបង្រៀនគាត់ចាប់ពីមត្តេយទៅដល់ជំនាញអ្នកជំនាញអាជីពគឺមានន័យថាមានដំណើរការរបស់វាឲ្យដឹកនាំទៅតាមអ្វីដែលកម្ម Okay, and then sell the devotion and there's one quote that is very useful and I really like this one is that sell devotion by trust. ចឹងមានន័យថាបងប្អូនត្រូវលក់គេថាលក់ការលះបង់ដើម្បីទទួលបានការដើម្បីទិញបានដោះដូរបានជាមួយនឹងការទុកចិត្ត some people they really go recruit people with the hope that those people will sell so you earn. That cannot be successful, and they don't sell anything for a whole month. They don't try to even sell anything. They don't do anything. They just go recruit people and with the high hope that they sell, and then you become 1 star, 2 star, 3 star. That is the wrong mindset.
ចឹងបងប្អូនត្រូវដឹងថាបងប្អូនមិនធ្វើជាគំរូទេបើបងប្អូនមិនលក់ការលះបង់ខ្លួនឯងទេបងប្អូននឹងមិនអាចទទួលបានការជឿជាក់ពីអ្នកដទៃទេអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់គ្រាន់តែប្រមូលដើម្បីគាត់បានទទួលផ្កាយ1ផ្កាយ2ផ្កាយ3វាអាចបានវាអាចដបងតែក្រោយមកគឺវាអត់អាចទៅរួចទេពីព្រោះគេមើលមកអ្នកដឹកនាំហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវតែលក់គេហៅថាលក់ការបដិញ្ញារបស់ខ្លួនឯងជាមួយនឹងទទួលបាននៅរង្វាន់ហ្នឹងត្រឡប់មកវិញ Because the same with us. For the new agents who join this business, they are always have these 3 questions to ask. អញ្ចឹងឲ្យតែគេចូលរួមជាមួយនឹងបងប្អូនថ្មីហ្នឹងគឺបងប្អូនត្រូវដឹងគេមានសំណួរ3ហ្នឹងតែងតែសួររហូតសួរខ្លួនគេ They will ask themselves like, do you care about me? Okay, for example, Kim Lee make someone join Droppy and they will ask, why are you so good to me? Am I benefit anything to you, right? They will ask those questions. And if you show them what they think is true, they are not going to work. អញ្ចឹងពេលគេសួរខ្លួនគេសួរថាតើអ្នកឯងនិយាយថាមិនចេះហៅថាអ្នកឯងជួយខ្ញុំដើម្បីអីអញ្ចឹងមានពេលខ្លះបើសិនជាបងប្អូនមិនប្រយ័ត្នទៅលើអា headផលហ្នឹងទេគឺគេដឹងថាបងប្អូនចង់គេចំណេញអីពីគេរត់បាត់បាទព្រោះអីមនុស្សខ្លះគេអត់ឃើញគំរូមានគេអត់ឃើញគំរូមុនអញ្ចឹងគេក៏ពិបាកទុកចិត្តយើងដែរ So you really need to grow the right mindset for them is that Droppy business is your own business. You work hard, you make good money. If you don't work, I'm going to spend time for others. I'm not going to waste time with you. ចឹងបងប្អូនត្រូវដឹងទៅបញ្យល់ប្រាប់គេថាគំរូអាជីវកម្មនេះគឺវាពិតប្រាកដបើបងប្អូនចង់បានពិតប្រាកដអាជីវកម្មចាំចូលហើយជាពិសេសគឺសំខាន់បំផុតគឺនិយាយប្រាប់ថាបើសិនជាអ្នកឯងចង់បានពិតប្រាកដបាទខ្ញុំជួយប៉ុន្តែបើសិនជាអត់ទេអាហ្នឹងខ្ញុំក៏មិនដឹងនិយាយថាម៉េចព្រោះខ្ញុំមានពេលវេលាទៅជួយអ្នកផ្សេង Okay, the first thing you need to show them that like, hey, I care about you for your own business. And the next thing they are going to ask, are you a really good leader? Can you do anything for me? Because some people, they really like Droppy, but they don't want to work with you. They go find another one. ចាំមានអ្នកខ្លះគាត់គិតថាតើអ្នកឯងមានអីដែលជួយខ្ញុំមានអីដែលអ្នកឯងមានអីជួយខ្ញុំអញ្ចឹងមានពេលខ្លះបងប្អូនត្រូវដឹងថាបងប្អូនមានអីខ្លះដែលអាចជួយអ្នកដទៃបានបាទបើសិនជាអត់ទេវាអាចមានបញ្ហាដែរបាទឬក៏អ្នកខ្លះគាត់ពឹងតែយើងចង់ជួយពីយើងជួយគាត់រហូតប៉ុន្តែគាត់អត់ប្រឹងប្រែងខ្លួនឯងទេ So you need to every day improve yourself step by step to be able to show them, hey, I can actually help you in this business. And I already help a lot of people in this business, so trust me. ចឹងបងប្អូនត្រូវបញ្ជាក់ថាមិនមែនតែបងប្អូនខ្ញុំជួយបងប្អូនទេខ្ញុំជួយអ្នកផ្សេងបានដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកឯងអាចគេហៅថាពឹងពាក់លើខ្ញុំបាន Some 3-star agents in Vietnam already failed in their group by, for example, they missing, for example, like some points to reach to 3-star, and they go down and they force the agent, the downline, hey, buy some product so I can become like 3-star, and they quit. They don't want to work with that leader anymore. ចឹងមានអ្នកដឹកនាំនៅវៀតណាមគាត់លេងអាក្បាច់ចេះមានន័យថាគាត់ខ្វះបន្ទុកដើម្បីឡើងផ្កាយ3ដល់អញ្ចឹងទៅគាត់ទៅរុញឲ្យកូនចៅគាត់ហ្នឹងទៅទិញអីវ៉ាន់ដើម្បីគាត់ឡើងនាំផ្កាយ3ដល់អញ្ចឹងទៅកូនចៅរបស់គាត់មើលទៅអីឲ្យអត់ទុកចិត្តដែរមើលទៅឲ្យនិយាយថាលក្ខណៈបខំអញ្ចឹងគាត់ក៏គេក៏ចាក់ចេញពីអ្នកដឹកនាំអញ្ចឹងដែរ So let's say your team is a big circle. You have to combine it by a very like thick and strong circle, so it cannot be break. អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនចង់កសាងអាជីវកម្មនេះរឹងមាំក្រុមអ្នកនរគ្នាត្រូវតែជាបាល់មករុំចូលគ្នាបាទរុំចូលគ្នាជើងខ្លាំងរុំចូលគ្នាដើម្បីពង្រីកសក្តានុពលនេះទៅកាន់អ្នកដទៃរាប់រយអ្នកបានរាប់ពាន់អ្នកបានណាតែទៅតែសាមគ្គីគ្នាឲ្យស្អិតល្មួត Okay, and then need to very quick build for new agents these 6 phases. ចឹងបងប្អូនអាចកសាងជាមួយនឹងភ្នាក់ងារថ្មីទៅលើជំហានទាំង6នេះជំនឿទាំង6នេះដើម្បីឲ្យពួកគាត់អាចជឿជាក់ទៅលើខ្លួនគាត់បាន Without faith you can do anything.
if Sochiet doesn't have a faith in Droppy, he cannot do like what he's doing right now, right? Chẳng bà sân chia ở bên chùm nước bong bồn mình ai chơi bán này bong bồn về đi chùm nước cứ sầm khăn á miền này thay bà sân thì chỉ có ở bên chùm nước đang tê phải có to su bán đỏ lấy thì cứ trong bát đỏ này bạn ơi. Okay, build the faith about the product. Tí mỗi cứ chùm nước tới lên platform. About company. Tí pi cái hồn. Business model. Do you know that this is a very smart business model combining dropshipping and affiliate, right? Chẳng thì bay cứ business model cứ bên đây tẹt tôn chỉ môi năng dropshipping bộ chỉ môi năng affiliate. This business make the risk almost to zero for you, so you can be fully focused on finding customer, taking care of customer, and building your own system. Chỉ về cam môi ní business model mới ní cứ visitor tại admin hai đi pay cứ ở quay để sắm khăn cứ con để lẹ bong pay về lý làm bay phơi tập năng thì. And business market. Droppy is so smart on choosing the market that the cash flow is going the most. Bong bong tại đăng tại tôi mùi tiết cứ cái ta tip xa chỉ về cam tip xa business market miền đây ta Droppy về đăng cho bác tha tụm nính ná đại phơi ao vi ai rồi ban tràn cứ miền đây về trời lụa tại tụm nính ná đại bong ôn nghe sưu lụa đầm bay ban tụm lôi ban chớn ban vi phơi. Okay, the team support. Tí của mũi cứ tí pram cứ ca control pi crom. You're not alone, right? You need to know that you have a big team supporting you. So whenever you need, just raise the questions. Chẳng ở miền này thà crom cứ miền crom chui bà như miền crom chui miền tận là crom chui bong bóng miền châu mà tầm này ai tê. What is other faith about the last one? Trong khỏi ai kê đại bong bóng cái ta sầm khăn như kì. Can you tell me what is the last one? Bong bóng cái ta ai kê ta chia chùm nửa. About ourselves, right? Chẳng miền này ta chưa lơ khuôn anh quát trai chưa lơ khuôn quát bà đầm bay ai thôi bạn. The team can leave you, but yourself cannot leave you. Chẳng là crom cái ai đang nom những bạn, vấn đề bà sao là những bạn bong chùm nửa khuôn ai hai cư của bạn đang nói mà nương nè chẳng mà nương năng cư của bạn đang nom á. In Vietnam, we have one 3-star mentor, the same rank with me. He failed for like 3 times. He built a group and then he failed and he built again and then he failed and then he have to build since the beginning again. And now he becomes successful. Miền nào mình nè quạt ban cài bay đôi nhom bà tận nặng smile nhóm á quạt co sang crom bay đó á cứ miền này co sang thì mũi của quạt cho co sang thì pi của quạt cho co sang thì bay từ chục chảy còn riêng là pp này nó nói từ chục chảy. Okay, and another 5 connections you need to create is that create the good connections with yourself, with a successful leader, with the team, with the company, and with the suppliers. Miền này thà bong bóng từ sạp chuột phụ quạt từ pram crom bà crom thì mũi cứ sạp chuột quạt chỉ mũi nâng dướng crom thì pi sạp chuột quạt chỉ mũi nâng nè để đừng làm chuột cháy crom thì bay cứ sạp chuột quạt chỉ mũi nâng crom bà crom thì 4 គឺផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនហើយក្រុមទី 5 គឺផ្សារភ្ជាប់គាត់ជាមួយនឹងអ្នកគ្រប់គ្រងទំនិញ Okay, and then this I already told you, right? For step 2 to instruct them, that tell them how to do what to do. The better level is show them how to do and show them how you are doing it. Try is which mean working with them, and do which mean like trust them. Authorize them to do it. មាន 4 ជំហានដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនមានប្រសិទ្ធភាពនៅក្នុងការធ្វើកិច្ចការជាមួយគាត់ទី 1 គឺប្រាប់គាត់នៅអ្វីដែលគាត់ត្រូវធ្វើទី 2 គឺបង្ហាញគាត់នៅអ្វីដែលគាត់ត្រូវធ្វើហើយធ្វើជាមួយគាត់មានន័យថាគាត់ធ្វើយើងធ្វើបន្តមកទៀតគឺសាក់លបកឲ្យគាត់សាក់លបងធ្វើដោយខ្លួនឯងយើងឈរមើលបន្តមកទៀតគឺចុងក្រោយគឺជឿជាក់លើគាត់ហើយផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចឲ្យគាត់ដើម្បីគាត់អាចធ្វើបាន You still remember this, right? You all go through this training, right? If you already learned about this before, I'm not going to show you how in details, but I'm afraid some of you don't know about this 4 step. If you do know, 1,
type 1 at least. ចឹងបងប្អូនដឹងអំពីជំហាន 4 ហ្នឹងឯងដែរ4ហ្នឹងបើសិនបងប្អូនដឹងហើយបងប្អូនលេខវាយលេខ 1 តែបើសិនបងប្អូនអត់ដឹង 4 ជំហានហ្នឹងទេបងប្អូនវាយលេខ 0 អញ្ចឹងខ្ញុំអាចរំលឹកវាម្ដងទៀត I train this in 5 a.m. ខ្ញុំបានបញ្យល់អាហ្នឹងនៅក្នុង 5am ម្ដងហើយ Zero. No. Gravity also? No. Which means like a lot of people, they just stuck with this level. Tell, hey, go to 5 a.m. when you don't join. Hey, join 100 degree when you don't join. Hey, go sell product. Go convince them to buy, but you don't do anything. You just tell them to do. That is the lowest level of instruct people. That is not going to be effective. កម្រិតទី 1 មនុស្សកម្រិតទី 1 គឺប្រាប់គេឲ្យធ្វើប្រាប់រហូតប្រាប់គេឲ្យធ្វើរហូតប៉ុន្តែខ្លួនឯងអាចដែលបង្ហាញគេជាគំរូឧទាហរណ៍ឲ្យគេដឹងថាធ្វើអញ្ចឹងគេត្រូវធ្វើអញ្ចេះគេត្រូវធ្វើអញ្ចេះធ្វើអញ្ចេះដែលធ្វើឲ្យគេមើលទេអាហ្នឹងគេហៅថាកម្រិតទាបបងមនុស្សឲ្យតែប្រាប់គេឲ្យធ្វើខ្លួនឯងធ្វើឲ្យគេមើលណាអាហ្នឹងគេហៅកម្រិតទាប Okay, show them, which means for example my tea shop when they wash the cup they wash it wrong. I'm going to say like stand aside, right? I'm going to wash only one time. Look clearly, and then later you can copy it. That is show. I'll show you by demo. That is the level 2. កម្រិតទី 2 គឺមានថាបកគលដែលបង្ហាញឲ្យអ្នកដទៃមើលគំរូខ្លួនឯងដែលធ្វើអូខេឥឡូវបើលាងកែវនោះស្អាតទេខ្ញុំនឹងលាងឲ្យមើលហើយឈរនៅក្បែរខ្ញុំមក Level 3 is that if the tea shop is very busy, I'm going to work with them. Okay, I'll make tea with you. I'm going to clean the table with you, work with them. Or for example, the same way that I say, when they have some new customer, like consult the customer with them, right? That is like working with them. Always be the one that be there with them, working with them all the time. 5 a.m. club, okay, I'll work with you. Anytime you want to see me, I'm there with you. That is working with them. ចឹងកម្រិតទី 3 បាទកម្រិតទី 3 កម្រិតពោះជាងមុនបន្តិចគឺមានន័យថាអនុញ្ញាតឲ្យគេធ្វើហើយខ្លួនឯងក៏ធ្វើជាមួយគេនៅកន្លែងហ្នឹងដែរមានន័យថាធ្វើជាមួយគ្នាមានកាយកែកុនគ្នាបើអ្នកឯងចូល 5am ខ្ញុំចូល 5am ដែរអ្នកឯងចូលកន្លែងនេះខ្ញុំចូលកន្លែងនេះដែរដើម្បីអីដើម្បីបង្ហាញជាគំរូឲ្យគេឃើញវត្តមានបងប្អូនជាមួយនឹងការធ្វើជាមួយគ្នា But for some leader, they make this mistake is that they want to be the center of everything, right? They don't want anyone to be better than them, or they don't ever think that anyone can do better than them. So they try to do everything. So if they try to do everything, they cannot expand big. ចឹងនៅក្នុងកម្រិតទី 3 នេះអ្នកខ្លះគាត់ធ្វើឲ្យគេមើលមែនមិនដែរក៏ចូលរួមឲ្យគេមែនតែគាត់អត់ជឿជាក់គេថាគេអាចធ្វើល្អជាងគាត់ទេគេគាត់ជឿជាក់ទៅលើអ្នកដទៃទេចឹងគាត់ធ្វើខ្លួនឯងរហូតដល់គាត់បាក់ស្បាត That's why the next level is an expert level, is that creating more leader together with you, building a bigger team by trusting them, seeing their strength and authorize them to do and to help you. ចឹងហើយបានជានៅក្នុងក្រុមអ្នកដឹកនាំជើងខ្លាំងគឺគេទុកចិត្តគេផ្ដល់ការងារគេផ្ដល់សិទ្ធិអំណាចប៉ុន្តែមុនពេលដែលឆ្លងដល់កន្លែងហ្នឹងគឺគេកាន់ដៃគេប្រាប់គេតម្រង់ទិសហើយគេតំណែងឲ្យបានល្អដើម្បីឲ្យមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងអាចធ្វើបានពិតប្រាកដកន្លែងហ្នឹងហើយគឺអ្នកជោគជ័យធំជាងគេបំផុតនៅក្នុងកម្ពុជាអ្នកជោគជ័យទាំងអស់ Okay, so that's it the training for today. Any questions? ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដែលខ្ញុំបានបញ្ចប់នៅមេរៀនប្រចាំខែរបស់យើងគឺមានសំណួរដែរទេតើបងប្អូនគិតរបៀបម៉េចដែរតាក់ទងជាមួយមេរៀនមួយនេះ Anyone have any questions? មានសំណួរដែរទេ I say honestly this lesson is very useful. Yeah, thank you. I'm going to send the report and I also send you the slide. Yes, Ochit? Yes, very good. I had been want to try to writing this step, but I think it now it have a lesson like this. Why? This so golden. Golden. Lesson. Yes. Thank you, Tay.
today. Okay. So much. So maybe no questions, right? See you tomorrow for 5 a.m. club. Okay, just look in about. Okay, bye bye. Bye bye. Thank you. Bye bye.